Ko senin yaşamanda hiç olmasın karannık günnär. Bölä devizlän Gavril Gaydarcı adına liţeyindä predmet aftası başladı. Pazertesi sarı-turuncu renktä gün. Bu gün hepsi lääzım neysä sarı giinsin. Dışarda bulutlu hava, ama klaslarda ne kadar güneşli. Ama en önemli o uşakların gülüşü. Uşaklar diil sade giindilär sarı rubaları, ama getirdilär bu renklerdä eldän yapılmış işleri. И я приготовила поделку солнышка. Bän kendim güneşçik yaptım. O şıralı hem uygun bu günümüzä. К этому дню. Сегодня день в жёлто-оранжевом цвете. Büün sarı-turuncu gün. Biz yaradıcılıklan zanaatlanêrız. Bän kelebek yaptım. Bu afta pek meraklı. Бабочка. Да, это очень весело и интересно. Bölä günnär yardım ederlär uşaklarlan işlemää. Onnar havezlän okula gelerlär. Uşaklarlan hem üüredicilärlän dostlaşêrlar. Vererlär ii çıkışları hem yaşamakta, hem dä üürenmektä. İsteeriz, ani uşaklar başlankı klaslarını tutsunnar akıllarında nicä şen, kısmetli zaman, nışannadı liţeyin direktoru Lüdmila Gorbunova. Жизнь в школе. Yaşamak okulda ölä dä zor. Ama demeeriz, ani burada lääzım sade üürenmää hem ev işini yapmaa. Belli ki, lääzım bölä dä oluşlar, neredä serbest uşaklar üüredicilärlän varınca lafetsinnär. Üüredicilär dä kendilerini başka türlü duyêrlar. Коллектив. Renkli afta açêr uşakları diil sade yaradıcılık tarafından, ama belli eder gelecek zamanda onnarın zanaatını da. Timur Kazaku, dördüncü klasın üürenicisi, denedi kendisini jurnalist zanaatında. Я Тимур Казаку, учусь в лицее Гаврила Аркадьевича Гайдаржи, и у нас в лицее началась разноцветная неделя. Неделя, первый день творчества. И сегодня мы узнаем у наших учителей, любят ли они творчество и какое у них хобби. А вы любите творчество? И чем вы занимаетесь? Да, я люблю творчество. Творчество — это возможность сразу увидеть результат своих рук. А в школе мы видим свой результат только когда наши ученики чего-то достигают. Чем занимаюсь? Вяжу крючком и спицами. Это и есть ваше хобби? Это и есть моё хобби. Ещё читаю книги и иногда спорю со своими учениками. Это тоже моё хобби. Bu günnerin süresindä uşaklar havezlän pay alaceklar türlü oluşlarda hem yarışmalarda. Bän sanêrım, onnar göreceklär biraz başka tarafı da. Diil sade uroklar, ama ani varınca olsun hem şennik tä liţeydä. Bän sanêrım, lääzım taa çok ölä yapmaa toplantı da olsun, pay alsınnar hepsi. Onuştan biz büün hem üüredicileri, hem anaları, bobaları, hem üüredicileri hepsini topladık bir erdä da biz savaşêrız biri-birinnän işlemää. Renkli aftanın geçirilmesi yardım eder diil sade uşakları yaradıcılık uuruna çekmää, ama üüredicileri dä. Üüredicilär aftanın çeketmesindä yaratmak oluşunda pay aldılar, neredä bir rubada boyalarlan türlü resimneri yazdılar. Сегодня решили организовать Biz koyduk neetimizä büün hazırlamaa üüredicilerä deyni yaratmak oluşunu, ki onnarı biraz raatlandırmaa, biraz dinnensinnär okul işlerindän. Şindi zor bir vakıt geldi. Hepsini istedik yaratmak hem pozitiv durumuna daaldırmaa. Aldım elimä boyaları. Keyfim ii. Pek meraklı bir oluş. Mutluyum, ani pay aldım. Beklämedim, ani bölä gözäl kedicik olacek bendä. Sevinmeliklän giinecäm. Sarı-turuncu günün sonunda başlankı klasların üürenicileri barabar üüredicilärlän konţert programasını hazırladılar. Türkü çaldılar, şiir okudular, sţenkaları gösterdilär hem fleşmob hazırladılar. İleriyä dooru uşakları taa da meraklı programa kırmızı, eşil, maavi renkli günnerdä bekleer. Marina Topal, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.